Man kedo Assam Governor pen Principal Secretary Rajesh Prasad aphan BTC kelang kachariji aphan arpu kepek. Malasi Diplo aroi along RCC adolong puthot kekim kerang kapangchengthu. Lockdown aron kelarthu aputhak West Karbi Anglong DC kapangdak. বিশেষকৈ আমাৰ গাঁও অঞ্চলসমূহত যিবিলাক দোকান আছে। Kardom, pini Prime Time birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non birta angton pen arju-ik tha. Bodoland Territorial Council along kilik kapadoponji aphan State Election Commission ahin pen kapangdak apor ateng pulote Jangmi achiklo niphai phli arni lo. Bonta pirthe adangpi along COVID-19 akeso avur kangdang ajoine pen BTC kilik apor pasang nangkoklo. Apor kehot ateng pen COVID-19 ajoine pini arni anta BTC angkang along kilik asai kapadoponthuji abirta klardak apor kehot avelang. Bonta Bodoland Territorial Council along kilik asai padoponpetik ke Governor pensi chari chalompo. Governor Jagdish Mukhi pen BTC along phripondak aphi aron ateng pen rat chari aron kilik padoponpetik apor aphan kelang kachariji aphan kengkam dengponlo. Bonta BPF asongjapo Hagrama Mohilary pen bangso aputhak ning kangsamse abangsi chepaklangdunlo. Hagrama aning kamatha dam ateng pen chiklo jonthrok aphan BTC along kachariponthuji aphan Governor akengri along an choningri damlo. Bonta Hagrama aning kehang ateng pen Governor dengdundedetlo. Bangso kedengdunde alam pen pini pherangke amei Hagrama phapon. BPF asongjapo Hagrama pen pherangke abitung along kapachinipon ateng ke chiklo jonthrok kachari apor Governor nangpipe sita BPF along klemrappet kachinghon kedo-an arat matha chepasung nangne. Non kapadoponji BPF kilik along madu atum ta kali. BPF asong pensi charipon longji. Chiklo jonthrok apor Governor aphan chari ajakong kachohang along kedengdundedet aputhak PIL aron ateng pen lamhoi piponpo pusi Hagrama ningje. PIL aron ateng pen lamhoi pipondet aphi arnisi nini angbong birta keklangpon doji. BTC angkang along BPF kekroi adontin ahemtun along BPF alama pini pen kapangjarpon-etji aphan Hagrama choningripon. Hagrama pen kaningje ateng ke Phre achiklo angbong kilik donangpo pusi ningjepon. News report Rongbong Terang, Karbi Anglong Live, Hamren. Bharat angkangpi along lockdown kedo pen ajok Malasi atovar along kiliput Diplo aroi along RCC adolong kekim kerang ingtonkok aphi pini pen puthot sai kapangchengthu. Malasi kedam atovarpi along kekrongplut Diplo aroi along Mahavir Lachit Chilarai Setu Nirman Abhiyan Scheme pen RCC adolong kekim kerang atum detpi adang lockdown pen ajok sai kangton-et pen methang ahem kachedamji aphansi chesikpontanglo pu ajok Karbi Anglong Live ahin pen pangdakponlo. Karbi Anglong Live along birta kapangdakpon-et ajok contractor abang arjulongsi sai klembang atum aphan sai keklem along pen khangdunthulo. যাবলৈ অৰ্ডাৰো দিছিলে। তাৰ পিছদিনা গাড়ী ভাড়া কৰিব লাগিছিলে, বঙাইগাঁৱত কোনো গাড়ী নাযায়। তাৰপিছতে ইহঁতে আহি পেলাই ৰিস্ক ল'ল, বোলে আমাৰ তহঁতৰ ঈদ আছে যদি চাৰিদিনমান আগত তহঁতক যেনে তেনে আমি ঘৰত পहुঁচাম, 20 দিনমান তহঁতে যেনে তেনে কামখিনি কৰি থৈ পেলাই যা। একদিনৰ কাৰণে সেইবিলাক মাস্কটো একদিনহে কাম কৰিব লাগে, এদিন কাম কৰিয়ে পেলাই দিব লাগে, এইটো ধুই দিব লগা মাস্ক নহয়। যিবিলাক মাস্ক দিছিলে আনি দিব বুলি কৈছে, আজি বোলে পোৱা নাই, কালি আনিব বুলি কৈছে সিহঁতে। Bangso ajok RCC adolong kekim kerang asai puthot pangchengponthulo. Lapen Eid ahutsi kedamthulongji aphansi sai keklem abangphu atum pen contractor aphan choningridunthu pusi pherangke angno nangpachinidunthu. Contractor ahin pen mask nangvanpilo sitame lake arnisi aphan anchot. Kechokme amask kalidet lasi nangvanpithupo pusi contractor pen nangthan puta nangpachinidunthu. Diplo aroi along RCC adolong kekim puthot theklongsi ke-ongdung rong arat atum aning arong chipi. Jongsi bangso adolong kekim kerang tangponlote Sarbekro, Dadhora, Upper Dadhora pen danglok ke-ongdung arat atum kachelengji aphan mesen avarsai longponpo. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. COVID-19 Green Zone kaparlo jasemet West Karbi Anglong angkang kedamtang penang an cheroktok pen dodunsi labangso keso nangkangdangdedet ajok asapso kangkir kepha along Aru achiklo niphai kethom plengple ako sitame rat aphan kamatha ajok kulat kangpu ajakong piponthulo. Assam Cabinet amei pen Jangmi achiklo niphai 27 arni kaperai pon thumi atengsi West Karbi Anglong District Deputy Commissioner Syed Isfakur Rahman pen sitame rat aphan aron kimi pangdak pon thu. Kapangdak pon aron ateng pen rongsopi kaparlo ponpe adim anke adap porphai 8 pen arni kangsam porphai 5 an hithi kulat ingpu longpo. বিশেষকৈ আমাৰ গাঁও অঞ্চলসমূহত যিবিলাক দোকান আছে, ষ্টেণ্ড এলোন দোকান বুলি কৈছে, এই দোকানবিলাক খুলি দিবৰ কাৰণে চৰকাৰে অনুমতি দিছে। তাৰ পৰা যিবিলাক সামগ্ৰী কঢ়িওৱা গাড়ী আছে, এইবিলাকে জিলাখনৰ ভিতৰতে যাব পাৰিব। এই দুটা মেজৰ ৰিলেক্সেশ্যন দিছে। কিন্তু যিবিলাক উইকলি মাৰ্কেট আছে বা ডেইলি মাৰ্কেট আছে, এইবিলাক খুলি দিব দিয়া নাই। বা যিবিলাক মিউনিচিপেল বৰ্ড বা কৰ্পৰেশ্যন আছে, এইবিলাকত যিবিলাক দোকান আছে, এইবিলাকৰ সম্পূৰ্ণৰূপে খুলি দিয়া নাই। গতিকে মিউনিচিপেল বৰ্ডৰ আণ্ডাৰত আমাৰ পূৰ্বৰ যি নিৰ্দেশনা আছিলে, Hormu hortar keroi agari banghini ansi chethap longchotji. Kekim kerang akam anke rongsopi lapen atok ano anta klem longpo. Municipal Board kaparlo Hamren, Baithalangso lapen Dongkamukam ke hithi kulat kangpu pachelarvoi nangji. Irui pen iphong kangni ahithi ke bilongle. Rongsopi lapen rongso rongbot along sitame beauty parlour lapen salon ke ingpu longle. La kadokave adim an sitame isi ning kachebi pen kekroivek nangji aron kebi pon ke kedo kethak pachinghai nangji. Ingho kachedip ape mate mask chipindengver nangji. গতিকে এই ধৰণৰ যিখিনি ব্যৱস্থা লোৱা হৈছে, এইখিনি আমাৰ ভালদৰে চলি আছে। আৰু এটা আমি আজি আদেশত এটা কথা দিছোঁ যে প্ৰতিখন সৰু সৰু দোকানে বেলেগে আমাৰ ইয়াতে পাৰ্মিশ্যন ল'বলৈ আহিব নালাগে, যিহেতু চৰকাৰে এইখিনি খুলি দিছে। গতিকে তেওঁলোকে যিখিনি নিৰ্দিষ্ট নিয়ম আছে, যেনে social distance maintain কৰিব লাগিব, মাস্ক পৰিধান কৰিব লাগিব, হেণ্ড ৱাশ্বিং কৰিব ব্যৱস্থা ৰাখিব লাগিব, এইখিনি কৰি পেলাই তেওঁলোকে দোকানসমূহ খুলিব পাৰিব। সেইদৰে গাড়ীবিলাকৰ ক্ষেত্ৰতো এটা কথা কৈছে যে গুডছ কেৰিয়াৰ হ'লেও তাত মাত্ৰ দুজন ব্যক্তি যাব পাৰিব, এজন ড্ৰাইভাৰ প্লাছ আৰু এজন মানুহ। গতিকে এইখিনি মানিব লাগিব। আৰু Nahok ta ri kacharsam kachepangther avarsai bi nangji. Kulat along sai keklem atum aphan than 50 ansi bi longchotji. Jongjung akulat beha kekim kerang asai haihui do-an ta thangnat ahukum en nangne pusi West Karbi Anglong DC asai hem pen DC Syed Isfakur Rahman pen pachini. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Prime Minister Garib Kalyan Yojana scheme atangka kipibom ahut kelongdun nangji arat atum ajak kachibibedet ajok bank along penang kasiksak dokoksi sai jokje police atum aphan akerap hang nangkoklo pusi Diphu AGVB Bank a manager Bhaskar Senapati ahin pen pherangke atum aphan nangpachinidun. Corona keso ke-umplup apor ahut detpi kanghapchek ajok Union Finance and Corporate Affair Minister Srimati Nirmala Sitharaman ahin pen keduk kelak arat atum aphan PMGKY scheme pen lakh 170 atangka panong piponlo. Laso atengsi PMGKY atangka pen kelong nangji atum AGVB Bank Diphu Branch along tangka kache-endun ahut kedo ajak kachibi nangji chitenedetsi bank arlo an kapaledun longdapprangji aphan kachithi sai nangkok lake inut banghini arat atum aphan PMGKY scheme atangka che-endun serakre pulote sorkar along chiroi thujuiji pu kethan pamanghu tap arat ajoksi kelongdun nangji arat atum sorkar kapenkhat kangkir isek monit hijan angbong ajak chibi nangji puta chetenedetlo. Bangso aputhak Diphu AGVB Bank a manager kapachinipon ateng ke bangso scheme atangka sorkar along chiroi thujuiji pu alam ke ahok kali. Lasi rong rup ajo anta klardak pen rat aphan pachinipon nangji pusi pherangke athengno nangpachinidun. আমাৰ এতিয়া যিটো সুবিধা অসুবিধা বুলি ক'লে এটাই কথা, আমাৰ মানুহখিনিক আমি মানে ছাৰ্ভিচ দিবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ। হয়। গভৰ্ণমেণ্ট অৰিয়েণ্টেশ্যন যিবিলাক প্ৰগ্ৰাম আছে স্কিমত, গৰীব কল্যাণ যোজনাত যিবিলাক 500 টকাকৈ সোমাইছে, তেওঁলোকৰ মানুহক বুজোৱা হৈছে যে আপোনালোকৰ 500 টকাটো একাউণ্টত থাকিব। কিন্তু মানুহক মই বাৰে বাৰে গৈ তলত সুধিছোঁ যে আপোনালোকৰ কিবা কি কাৰণে আহিছে বেংকলৈ? বোলে 500 টকাটো নিবলৈ আহিছোঁ। আৰু গাঁৱত তেনেকুৱা এটা প্ৰচাৰ হৈছে যে 500 টকাটো যদি লৈ নাযায়, তেতিয়া সেই 500 টকাটো আকৌ ঘূৰি যাব বেংক আৰু বেংক মানে গভৰ্ণমেণ্টৰ ঘৰলৈ। গতিকে এইটো এটা মিছা প্ৰচাৰ এটা হৈছে। গতিকে মই ভাবিছোঁ এই মানুহখিনিক অকণমান এৱেৰনেছ কৰিব লাগে গাঁৱত, যে এই একেলগে মানুহখিনি যাৰ প্ৰয়োজন হৈছে আহক, প্ৰয়োজন হোৱা মানুহখিনি আহক, তেওঁলোকে পইচা নিয়ক। কিন্তু এই ধৰণে একেলগে আহিলে এতিয়া যিটো maintain 1 metre distance maintain কৰিব লাগে, সেই মেইনটেইনটো হোৱা নাই। এতিয়া পুলিচ মাতিছোঁ, প্ৰশাসনে আমাক যথেষ্ট সহায় কৰিছে। অ' চিক ফোন কৰিছোঁ, চিঠি দিছোঁ, তেওঁ লগে লগে পুলিচৰ মানুহ পঠিয়াইছে। Halapu kelong nangji arat atum PMGKY atangka kache-endunji aphan karjapdun prong apor ahut kopi athesi ajak kedo vangvedet ma Karbi Anglong Live pen kelongdun nangji arat atum aphan karjupon ahut langpon sinang. Konat pen abang ke? Te non la pirthe nangkethang plup coronavirus nangkeso phere meme. Laso coronavirus nangkeso nangtum phere ma phere re? Ka phere, phere. Poisa na chole, kopi poisa lo? News report, Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.